փոքր գործերին կարեւորութիւնը։ Փառասիրութիւնը թոյլ չի տար, որ փոքր գործերու մէջ յաջողինք։ Անոնք, որոնք մեծ գործեր ընելու ախտէն կը տառապին, կը կորսնցնեն փոքր գործերը ընելու գեղեցիկ առիթները։ Եկեղեցի մը կառուցելը մեծ գործ է, բայց կորսուած մը եկեղեցի առաջնորդելը աւելի մեծ գործ է։